Garkawv tiqkawv, tiqjeq-iq maqjawr maqjav minav-aer nae Miqyaer jawrluf mae. Narhaq-eu dawq tiq, Miqyaer jawr mae laer aqdui aqjox-aer siqnya-eu. Nyiq, Miqyaer-anr bae-euq yawsanr jawr mae lor. Smr, Miqyaer-aq, jaq-eu dawr-eu jeq hawr-eu jawrduq loq mae lor. Oeq, Miqyaer-aq, tsawrhaq lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr baw mae lor. Ngaq, Miqyaer-anr aqdui tsawrhaqzaq mawrnya mae lor. Kof, Miqyaer aqgar jawr-eu ta. Lafkhoer paw-euq garkawv deuq, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer siqnya taq-euq lof-aer, mirtsaq heu-euq khoertav myavnuiv haw-awr mawrnya-eu lof-aer, myavnuiv haw-awr maqmawr nya-eu jeq khawf jav-eu mae. Khoerdeuq-aq, jaqlaer lafkhoer yagaq-eu tersar hawr-eu jaqlaer khaiq-eu yawsanr heudeuq mae. Heudeuq-euq garkawv aqdui narhaq-awr siqnya-eu gharduq yawshaq mae. Aerkhawf ni, garkawv heudeuq mirtsaq khoertav aqdir aqmar jav mae laer, tsawrhaq yawqghaq navluf siqnya mae. Heugar durni, huiq-eu garkawv aqdui maqhaw mawrnya-eu Miqyaer tiq ghaq jawr mae. Miqyaer-aq, tiqjeq maqjawr maqjav minav-aer jawr taq luf-eu mae. Jarlif ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, ardanq bae ngae nae Miqyaer mq khawr-eu mir-anr bae-awr aer-eu, aqyawf baqdanae myavnuiv haw-awr hawmawr nya-eu jeq hawr-eu, myavnuiv haw-awr maqmawr nya-eu jeq dawqtawvluf javlar taq-euq mae. Baetaq-euq yawqjeq navluf ardanq bae ngae nae jav-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni jav mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdir aqmar ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv lof-aer aqmyanluf daefluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Tiq, Miqyaer-aq, aqyawf jawr-eu nymr maqloq-a. Tiqjeqpaq-anr ju-eu ghoe-eu maqloq-a. Aqyawf-anr bae-euq yawsanr maqjawr-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr baw-eu maqngeur-eu mirnae, ghaqnaq naq-eu maqaer, yuf-eu maqaer, maqtof-a. Saf ghawr-eu jaqlaer khawf maqloq-a. Aqyawf-aq, yawsanr pyeuf-eu mirnae, baetaq-euq yawqjeq navluf-eu khoertav jawrluf mae. Mq khoertav maqaer, mir khoertav maqaer, yawqgar navluf, yawqcanr navluf, iqmalavshav khoertav khawf aqyawf jawrluf mae. Jarlif jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 70 lafkhoer-anr aertaq-euq, Ngar nawq-anr buq-ir ni aqgar caev yaf nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu haw caev yaf nmr. Mq-anr ngar caevdav khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf tiqkawv lof-aer gar mr-awr, yawshaef khanqsaer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq garkawv, Jarlif ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 29 lafkhoer, ngamaf laer aertaq-euq gar yamawr-eu mae. Ngamaf laer aernar, tiq ghaq taef maqngeur-a. Nyiq ghaq maqngeur nar, smr ghaq myav maqtser myaq-eu gar aer-eu mae. Heugar durni, aqduimaf laer aer-eu dawq-aq, Aqda Miqyaer, Yaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, ya uv tiqsiq lafkhoer ya uv khawf, ya uv pyur, ya uv shuir laer anr-eu mae. Teulof-aer smr jeq baw-eu jav-eu ya uv tiqsiq-anr ya uv laer kur-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-euq garkawv-aq, dawqtsuif naqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, aqdui yawmuiq paq-aer maqnarhaq nya, maqghov shaw nya, maqsiq duq-eu gharduq yawshaq tiqjeq mae. Heumirnae, Miqyaer aqyawf ghaq aqdui-anr armyavni panmaeq naeqlaf nar, khoermyavni narhaq nya-awr siqduq nya-eu taefmae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-iq maqjawr maqjav minav-aer nae Miqyaer jawr mae laer aqdui aqjox-aer siqnya-eu. Aqdui siqnya-eu yawbae tiqjeq-aq, Jarlif lafkhoer aqyawf-euq garkawv aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mirnae, aqdui siqnya ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, baetaq-euq mqmir khawr-eu bawrtsanq sanqlanq arbawr, bawrtsanq jeqzaq hoyaq ngayaq, hoyaq ngajir nanrma bala aqguir heudeuq-anr, aqdui hawngae heudeuq-anr bae-euq aqdir aqmar yawsanr tiq ghaq jawr-eu nga laer aqdui siqnya ma. Yawjeq majeq aernar, nymr tiq nymr tsovtaq-euq-aq, tsov-euq yawsanr tiq ghaq jawr-eu lof-aer, baetaq-euq yawqjeq navluf-anr hawngae, bae-euq yawsanr tiq ghaq jawr-awr, aqyawf nae baetaq-euq kuiryar lafyar taef nga laer aqdui siqnya ma. Jarlif Lormav yawhuiq 1 yawnyir 20 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer nae baetaq-euq deuq-anr yamawr-eu mirnae, Miqyaer-euq garkawv maqmawr nya-eu deuq yasiq yamawr-eu mae. Aqyawf nae baetaq-eu jeq baqdanae, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu baoq khawr-eu aqyawf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer mae laer aqyawfmaf maqsiq laer aqyawfmaf maqaer nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer heughaq aqjox-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu nga. Aqyawf-aq, ghawqshaq gaqnya duidui-eu ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, muiqdui sawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, yasiq tsawrganr anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, tsawrganr anr-awr cawba-eu yawsanr, baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Aqda, tsofngaer ni ghae-eu Sanqpaq laer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-anr cawqcawq taf-awr, dawq ngaeqcawq mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif Yeqlaqmir yawhuiq 9 yawnyir 23, 24 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tsawrganr anr-eu tsawrhaq tsawrganr-anr khanqsaer taqjaev. Baoq anr-eu tsawrhaq baoq-anr khanqsaer taqjaev. Pyur jav-eu tsawrhaq pyurshuir-anr khanqsaer taqjaev. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqmyanluf yif-awr, ngar yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, khanqsaer kharjaev mawf-eu tsawrhaq ngaq-anr siqnya-eu jeq garkawv khanqsaer jaev-awq. Khoerlof-aer mr gar ngar nuikhanr shir ma laer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Heu-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq garkawv